Awazoyizimasa intetho yesizwe kaMongameli Cyril Ramaphosa ngokuhlwa nje amalungu amathandathu e-EFF emva kokulahlwa sisigwebo senkundla ephakamileyo kwisibheno sokunqunyanyiswa epalamente. Ndiyarhalela ukuba tete kweli cala lokuhlukunyezwa kwethu thina sibombaka siyahlukumezeka kakhulu. Abasetyhini abangamaxhoba okudlwengulwa kwimimandla yasemaphandleni eMpuma Koloni banqwenela ukuba umongameli athethe ngeenzame zokulwa ukungcungcuthekiswa kwabo zizidlwengu emizini yabo. Sendikhona ndaphethela kwezasemini nje. Molweni nonke apha ekhaya, sisamkela nani babukeli bethu kwijelo i-DTT. Masikhawule siwarhuqa. Awazoyizimasa intetho ebhekiswa kwisizwe isona ukutsho kumongameli Cyril Ramaphosa ngokuhlwa nje amalungu amathandathu e-EFF. Ukukulandela ukulahlwa sisigwebo senkundla ephakamileyo kwisibheno sawo ngokunqunyanyiswa kwawo epalamente isithuba esingangenyanga ngaphandle kwemivuzo. La malungu aquka inkokheli yalo mbutho uJulius Malema, isekela lakhe uFloyd Shivambu, usosiba jikelele uMarshall Dlamini, ugqirha Mbuseni Dlozi, uVuyani Pambo nesithethi sikazwelonke se-EFF uSinawo Thambo. Igqejwe olungophiyo i-EFF inkundla ephakamileyo yaseKapa kwisibheno sayo sokuthintela ipalamente ingamiliseli imithetho emitsha isanda kuyamkela neza kuthintela umbhodamo kwintetho engobume besizwe. Esi sithandathu seenkokheli ze-EFF sabekwa ityala lokudelela ipalamente kulandela ukuphazamisa kwazo inkqubo yepalamente ngomba wephalaphala ngomhla wethoba ngoFebruwari nyakenye. Ukanti ipalamente iphefumle ivakalisa ukuxola sesi sigwebo. It really confirms the arguments that we have put before the court, that the institution of parliament has got a right to determine their own procedures, their own way of running their internal arrangements. And the court has actually confirmed that as a very important doctrine of separation of powers, that the court cannot unduly interfere in the workings of another arm of the state without valid reason to do so. And in any case, what the court has said is that the case of the EFF was not convincing. Kwisicelo sayo esikhawulezileyo kule nkundla, i-EFF ibifuna ukuthintela ipalamente ingayimiliseli imithetho yayo emitsha kwisona namhlanje. Kwisigwebo inkundla ithe i-EFF iphanzile kwanelisa le nkundla ngesicelo sayo, kwaye ukuze ikwazi ukuyisa isithintelo sethutyana kumele eli qela linike ingxoxo ephuhlisa ukuba kutheni kufuneka ipalamente ithintelwe ingamiliseli imithetho eyilawulayo. Obebhala kwiindaba ze-SABC ndinkundimphiwe Gift Nongqotho. Ukanti epalamente kumaxhaphetshu namhlanje njengokuba onke amehlo eza kubethe ntsho kwintetho yesizwe kamongameli ngokuhlwa. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu uBulelani Phillips esepalamente. Jola, siyakwamkela. Khawuthi qabaqaba usixelele izinto zihamba njani apho epalamente ngoku. Mandibulise kuwe bawubhele, ndibulise nakubaphulaphule nababukeli. Ndithetha nawe nje izinto zisaqhuba ngendlela kwaye zime ngomumo, njengoba apha kule ndime phambi kweli holo lalapha eKapa uyawubona ukubana ke noko le red carpet seyibekiwe kwaye nee-flowers zibekiwe, kodwa ke into eza kwenzeka ngoku xa imini iqina kuzawuqaliswa ke ngoku ukubekwa ii-barricades apho kuzawuthintelwa abantu ukuba basondele kwesi sakhiwo, ngokuba ke umongameli kulapho ke azawuthi anqwale xa inqwelomoya zomkhosi weli zidlula apha, kwaye kwakhona aphinde akhokele isizwe kumhobe wesizwe phambi kokuba awise le ntetho yesizwe namhlanje. Kodwa ke kwimicimbi yokhuseleko kuyabonakala ukubana ke abaphathiswa abajongene nokhuseleko beli abakhokelwa ngumphathiswa wesipolisa umnumzana uBheki Cele, kwakhona nomphathiswa ojongene nemicimbi yemikhosi umama uThandi Modise, kwintetho yabo ke nonondaba kwakutshanjena bathi noko kuyabonakala ukubana ke ipalamente ukulungele ukusingatha lo msitho, kwaye bona abalindelanga nto enokuphazamisana nalo msitho, kwaye ke nayiphi na into enothi ivele bathi bayaqinisekisile ukubana ke onke amagosa okhuseleko ayawukwazi ke ukuhlangabezana naloo nto inokuthi ivele. Kodwa ke kwintetho yakhe umongameli yena ke uza kuphinde anike ingxelo ke ngobume besizwe, Ingakumbi kwizithembiso azenzileyo ngaphambili ezibalula ke le nto yokulwa le ngxaki yocimicimi yombane, kwakhona ukudala amathuba emisebenzi, kwakhona nokulwa urhwaphilizo kwaye ke nolwaphulomthetho. Kodwa ke amaqela aphikisayo ona athi akonelisekanga ukubana ke mhlawumbi umongameli uphumelele ukufezekisa ezithembiso, kwaye bathi balindele ukubana ke umongameli uza kuphinde enze izithembiso angazukukwazi ukuzifezekisa. Kodwa ke xa ndithetha nawe, xa kuqina imini, ndiyabona ke mhlawumbi xa kusiza abantu abangamalungu alapha epalamente, noko bayakhuthaza kuba ke izinxibo zabo zibe kanti zenziwe apha eMzantsi Afrika, ukuze kuqinisekiswe uba noko kuyaxhaswa eli candelo labantu abathungayo apha eMzantsi Afrika, kuze kwenziwe amathuba emisebenzi. Kwakhona ke naxa kujongiwe kwabantu abaza kuthi bamenyiwe, ababalula abayesakuba ngoomongameli beli, abamenyiweyo ke ngoyesakuba ngumongameli uThabo Mbeki, kwakhona noyesakuba ngumongameli uJacob Zuma, kwakhona noyesakuba ngumongameli uKgalema Motlanthe. Kodwa ke ipalamente ithi noxa nje bemenyiwe, bavuma ukuba basifumene eso simemo, kodwa ke abakayazi ukubana ke bazawukwazi ukufikelela apha bakwazi ukuba yinxalenye nale ntetho yesizwe. Mandiyibeke apho, ndithathe intambo ndizibuyisele kuwe estudio, Bhele. Sithi tshotshubekho ke, Jola. Intetho kamongameli yesizwe ayijongi nje kupolitiko kuphela, koko nakwimiba yezoqoqosho nokuchaphazela ubomi babantu. Kusenjalo, iimeko zokuphila zabemi beli azibonakali zitshintsha kangako. Kusagqugqisa intswelangqesho, ubuhlwempu nongalingani. Oko kukhokhelele ekubeni abemi beli badinwe zizithembiso ezingafezekiswayo. Ngethuba umongameli Cyril Ramaphosa enikezela ngentetho yakhe yesizwe yokuqala ngo-2018, kwakukho uchulumanco malunga nemeko yezoqoqosho yeli lizwe. Now, in every one of the State of the Nation addresses since then, a lot of these promises have been kind of reiterated, but people have become extremely disillusioned that they are not seeing those promises being implemented. Icandelo lezamandla libe ngumba ophambili kwintetho kamongameli yesizwe kunyaka ophelileyo, nalapho wabhengeza isigqibo sakhe sokudala isikhundla somphathiswa wombane. Abahlalutyi bathi kuza kufuneka asebenzise intetho yakhe yesizwe yalo nyaka ukunika ingxelo ngenkqubela esele yenziwe ukuza kuthi ga ngoku. We want to see if Eskom is now turning the corner, or when the president expects Eskom to turn the corner. And obviously with Eskom, the numbers will tell the truth. You can't try and create things that are not there. So we'll be expecting an update on what's going on at Eskom, in particular with the government support to Eskom's balance sheet, if that's been rolled out and if it's visibly starting to have an impact on the operations at Eskom. Amashishini abantu abantsundu athi lixesha elibalulekileyo lokuba kubekho uhlengahlengiso kwezoqoqosho, bebhekisa kumahluko kwezoqoqosho osagquba kweli lizwe ngokobuhlanga. You'll know the Employment Equity Commission releases a report every year. Almost 70% of the CEOs of JSE listed companies are white males. And this is again is 30 years into democracy. Uthungelwano lwemizila kaloliwe olungekho mgangathweni nothungelwano lwamazibuko, ngokukodwa iTransnet, luqhubekile nokuba ngundaba mlonyeni, kwaye lo ngumba abaninzi abanethemba lokuba umongameli uya kuthetha ngawo ngokuthe ngqo ukuphucula le meko. Lo mba wawuphambili kwinkqubo yabatyalizimali ababezimase umsitho wezemigodi. 70% of the people we spoke to, whether it's local or offshore business, the guys are saying we're extremely worried about Transnet. We're extremely worried about the state of the infrastructure that should service the logistics that will help South Africa to import and export. Ukusombulula imiba yezamandla nolungiselelo lwelizwe, urhulumente kuye kwafuneka ajongane namashishini abucala. One would hope to see a commitment on the part of the president to continue working with the private sector to try and incorporate it more and more into trying to resolve a lot of the issues that the government has proved to be incapable of dealing with. Kusenjalo, osomashishini abantsundu bathi urhulumente kufuneka agxininise kakhulu ekuxhaseni icandelo lamashishini amancinane njengoko linamandla okudala imisebenzi. We've raised the issues of access to funding. a access to the market. Because if you don't have those two, you can have all these other enterprise development programs where they teach you how to type an Excel spreadsheet. But if you don't have access to funding and access to the market, it doesn't matter. Ngelixa ilangazelelwa intetho kamongameli, kusaza kubonakala ukuba liza kuphunyezwa kusini na inyathelo lokujongana nobomi babantu baseMzantsi Afrika. Kwalapha ezindabeni, asaphokoka amazovelwana ngokusweleka kobe ngumsasazi wezakwalizwi emhlobo wenene FM umfundisi Nomathamsanqa Rhweqana. Kodwa mathuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakho lezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele, sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe, sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe awazoyizimazi intetho ebhekiswa kwisizwe isona ukutsho kumongameli Cyril Ramaphosa ngokuhlwa nje amalungu amathandathu e-EFF ukukulandela ukulahlwa sisigwebo senkundla ephakamileyo kwisibheno sawo ngokunqunyanyiswa kwayo epalamente isithuba esingangenyanga ngaphandle kwemivuzo. Njengoko abemi beli belindele intetho ngobume besizwe kumongameli Ramaphosa ngokuhlwa nje, uninzi lwabasetyhini kwimimandla yasemaphandleni eMpuma Koloni nolungamaxhoba okudlwengulwa nokungcungcuthekiswa lunethemba lokuba umongameli uza kuthetha ngeenzame zikarhulumente ukusiphula neengcambu isihlava sokuphathwa kakubi kwabo. Lwajika lwakrakra uhambo lwexhoba ukuya kwindlu yesinqandamathe salo. Ixhoba elineminyaka eli-17 lahlaselwa ladlwengulwa lineenyanga ezili-9 likhulelwe. Yayikokwesibini lo mama uselula edlwengulwa kwisithuba seminyaka emi-2. Mama kuzi-past 11. Mama ndivula ucango ndibuza, hayi bo kwenzeke ntoni? Ndireyitshiwe mama. Ubani andimazi mama, lo mfana benxibe into ebomvu ngasentla, andimazi uba ngasentla ngezantsi ibinjani. Waye wabanjwa ngamapolisa ngoncedo lwabahlali. Udade boyise wexhoba uthi abasetyhini baziva bengakhuselekanga kule lali. Lelo ukuba thethe kweli cala lokuhlukunyezwa kwethu thina sibomama siyahlukumezeka kakhulu. Kwilali yaseMahlubini eNgqamakhwe, inkondekazi iphila nesingqala sodlwengulo. Zisabonakala ziva apho yaxatyelwa ngezembe ngumenzi wobubi. Umrhanelwa oyanyaniswa nokuhlaselwa kwakhe useluvalelweni. Nayo le nkondekazi yadlwengulwa izihlandlo ezi-2. Uzokhaba icango. Hayi ke wasibulala, wasibetha. Waqala ngalo mntana, wambetha. Wathi lo mntana, hayi undigqibile mama. Waphakama ndabe ndikhala ke mna. Yinto eseliqhelekile ngoku ukudlwengulwa nokubulawa kwamaxhewukazi emqhekezweni eMthatha. Amanina amaninzi kule lali emka eshiya imizi yawo ngenxa yoloyiko. Elinye ixhoba nelineminyaka engama-61 nalo ladlwengulwa izihlandlo ezi-2 ngo-2022. Ngomhla wesithandathu ka-Agasti iphinde ibe ngomhla wesithandathu ku-Okthobha bendidlwengula abantwana. Yamalungelo amanina nabantwana inethemba lokuba urhulumente uza kunyusa igawusi ukuncothula neengcambu ulwaphulomthetho olujoliswe kumanina. Sonke abanamandla ukuguqula umthetho. Kusafuneka ke ngoku nalapha kwisona upresident welizwe asithembise okokuba zintoni abakuzenza zokuguquguqula imithetho. SABC ndingufundiswa Mhlekude eMpuma Koloni. Asaphokoka amazovelwana emva kokusweleka kwegqala lezosasazo kumhlobo wenene FM umfundisi Nomathamsanqa Rhweqana. Izotsho ngokwalo njengoko besaziwa njalo umfundisi uRhweqana usutywe kukufa ngoLwesibini umhla wesithandathu kule nyanga eneminyaka engama-75 ubudala. Molweni maphulaphula emakhaya. Ndisanithanda, ndakuhlala ndinithanda ngoba zange nithandwe ndim kuqala, nathandwa ngamazulu. Umfundisi uNomathamsanqa Rhweqane nobebizwa ngabaphulaphuli njengomfundisi Rhweqane ebesenza inkqubo ebezisondla umphefumlo nenyama neziquka ungena nemasangweni ngendumiso kunye nethi ndinguYehova igqirha lakho. Izotsho ngokwalo nanjengoko wayezibiza, ebenobudlelwane obuhlukileyo nabaphulaphuli bakhe. Uyiva intombi enkulu isithi nkqo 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 ndikwakho xa ebulisa kwinkqubo yakhe yasekuseni neyayingena phakathi ko-3 no-5:30. Le ntombi yakwaNjiyela neyayithandwa kanobomi ngabaphulaphuli kuba wayenendlela yokupholisa amanxeba, wafakwa kwi-Hall of Fame ye-Liberty Radio Awards ngo-2017. Ukuzimisela kwakhe kwezakwalizwi kuye kwanwenwela nangaphandle komboko wezosasazo, apho ebenoxanduva olufana nokushumayela, ukuphatha imisitho nokwenza imvuselelo. Umphathi-sitishi woMhlobo Wenene uLoyiso Bhala uthe ukusweleka kukamfundisi kushiye inxeba kusapho lwesi sitishi kunye nosapho losasazo jikelele. Uqhube ngelithi umsebenzi wakhe uyakuhlala ukhunjulwa. Umthi omkhulu uwile kwaye uyakuhlala ezintliziyweni zabaphulaphuli. Phumla zotsho ngokwalo, phumla Njiyela, phumla mahlamba ngobisi, amaqaba ehlamba ngamanzi. Umzamo omhle uwuzamile, ugqatso ulufezile. Ubawo ke mawukawamkele umphefumlo wakho aze akukhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo. Ngoku masithi tsigxatha kwezithe zaqaqamba kumazwe ngamazwe. Abahlali base-Australia baxhasa ngawumane umthetho osayilwayo zakunika abasebenzi ilungelo lokuzibethisa ngoyaba iimfonomfono nemiyalezo yabaqeshi ngaphandle kwexesha lomsebenzi. Oosomashishini bathi inkcitha xesha le. Oh, I think it's a wonderful idea. I think we need to have our switch off time. We all need to relax. We all need to be able to switch off and not be disturbed by emails and phone calls in the middle of the night. Imithetho ekumila kunje sele isebenza kumazwe akwimanyano yaseYurophu kuquka iFrance neJamani. Rhwaqu eSyria, iintolomlilo zaseMelika ezihlasela eSyria azibathezi mandla abahlali ukuphokophela phambili nobomi. Public and private property, in addition to destroying an important cultural heritage relic, the castle of Ar-Rahba, that dates back 1200 years old. IMelika isasaza amampunge ngeSyria ukususela oko kwaqhoqhozwana ngezulu lezandla. Qaqatha qelele eNgilani. Umdlali kumboniso bhanyabhanya undoda Sigcawu, Spider-Man ngolwamarhanuka, uTom Holland waseBritani uza kubonakala kwakhona kumdlalo wothando onesiphelo esikrakra kwencindi yekhala, uRomeo and Juliet ngolukaWilliam Shakespeare. Xa siqwela ingqokoqo, amagcisa asuka kwizixeko ezi-12 zamazwe alu-9 onwabise izihlwele ngerhorho batwana, idragon nengwe exhumaxhumayo. Kubhiyozelwa intwasahlobo okanye unyaka omtsha nekulixesha leziyunguma zokudibanisa iintsapho. Ngqololo. Umbango omthi ucima umlilo masikhongozele zentsimbi yesixhenxe kubhodlintsha bahoshiha.